Te arekkán eçé Mousadullar hotá hoór, te Mousadullar hotá ekká gorí onoráre mani buzáito mone hoór. Te Mousadulla hoódde íte uggúa cóñço bái Bangladecór kemottu onlainor mazé university mani accept goijjé de héçe Amerikar mazé aái foóñiccé. Te Amerikar mazé aái zettót de fosé, íte iskulot bótti óiye, te endilla aró te Rohingyar fuain ókkol mani university foredde asé eçé. Bicí bicí asé. Hás gorí hone hoóban. Aññí así de zagat uddá, burhá fini maiyafuain. Óde Rohingyar maiyafuain university foredde asé. Accá, bad de tók. Te eçé dhakthor Bekaijja, Lezaiya, Hanki, Salon, iín tinore ya honó decót mazé, honó government e, honó department e tuáñralla Rohingyar agenda uggúa asé, tuáñra aiyéna 10 minit hotá hoógai, en hoiyéna all duniyair mazé honó government endilla mataiyé de tákaiyé de asé né? Deikké táikka né? E bekaror din na hodin, mani héndilla hodin, e video tidiyo message hodin dito de ín ki hoó fare né? E tar university mazé, te hodin lecture dito de héçe, mani tar university mazé te hodin mani nosiyot goitto ók, eto hotá rakito óile ók, te héçe ekka ekka Rohingyar hotá ókkol gola dito. Híinore video gora faito. Video gorí koumor muúntu aní dito support táibolla. Toi éçe government or manúic deikkíla, deikkíla né? Government or president, aijja falana tanar president, endilla tendilla deikkíla de, ar falana bekaror dinore falana decor government e mataiyé bóle Rohingyar issue lla hotá hoi fúnnila túnnila né? Héndilla no Salonnare mataiyé, no Tankire mataiyé, no Lezaiyare mataiyé, no Bekarore mataiyé. Mataiyé de hare? UN or uggúa ze Congress óile ibá mazé mataiyé hare? Tinnúa fua mataiyé Rohingyattu. Rofik, maiyafua íbar nam ki nam hoi no fari, mani fora gel goi maiyafua uggúa, ar uggúa Esodulla. Hone mataiyé de UN government zibá asé híbaye Rohingyar issue, Rohingyar bortofana ehón noiya generation e tuáñra refugee boinno de nize baze refugee decóttu nili de aiccó de héçer bútottu tuáñrar uore ki ki óiye de, ki ki zulum óiye de, ki ki óiye de no de. Ítarar gán sóiyi óibo de hétolla tarare deikké de. Te tara buzáiye diri. Ítara ki onora añára Rohingyar leader hotá en hoi giya goijjé, Rohingyar leader en hoi na, ítara ki tuáñrare accept goitto hoiye no to? Mani ítara ki duk faiyé, añár Rohingya koume, Rohingya bái boin endik ehóno ki duk far, giyé de zomana ibár mazé Mog Bormaye añárare ki ki goijjé yián buzái diri. No buzó? Te óito fare endilla ya ite telar dheram ite itare tók de duniyair hotá bad do. E decór pablik edduwa mani sep feledde. E decór pablik edduwa itare sep feledde, hén zagat mazé, hén cómot mazé. Ite pablikor muúntu abar support faibálla buli mani hén hén zaga ókkolot zar, ze zaga ókkolor mazé mani noiya generation ókkol loi mili fare. No buzó? Te bura burite support no gorer de no gorer. Ya zar hoçé iskulot zadde. Iskulor mazé noiya generation ókkol dol de ítarar hañsé zaiyéna, ítaralloi mani support faibálla modot ókkol gorér, giya ókkol gorér. Toi óite fare mouka mazé te Sódulla yó accíl. Te Sódulla yó accíl ar óite fare ei hotábattára mone raikkó, ói dol óiyana fothó tothó maijjé. Te fothó tothó maijjé de mani en no de ki, Taramore te support goré de hotá en no. No buzó? Taramore duniyaiye support no goré, duniyaiye sáppeler Taram edde Yahure. Te aziya Sódullaye giya gili loibo né báiye? No to. Óite fare, óite fare, moóntu fori giyói. Hon hon decór fuain asé iskul yíanor mazé. Hé, hoi hoi din talac goré. Buijjó né? Governmentottú. Zendilla niki yar agottú ite yíantu 2-3 mac age uggúa IS or daái nelai dil. Bidecóttu manúic dóribolla. Kuna kuna. Te óite fare mamala híinle mundó ekko giyói. Tobe iín golot kiyá buzó, golot no buijjó. Golot no buijjó. Mong Sódulla hono 100-or mazé 100% tuáñra hotágan loi no faribá de ki, ite samne zaiyéna ki Ruáingarlla ham goríbo naki no goríbo? Ham goríbo de yían tuáñra 100-or mazé 100% loi no faribá. No goríbo de yían 100-or mazé 100% loi no faribá. Mogor ekkán ham, ekkán tará tinnúa fuar ham ekkán muúntu mane cúndor dekí dekí, en hoilé Ruáingare hondilla hondilla gorí zulum goijjé de yían tará UN Congress or mazé mane cúndor gorí, mane saf saf gorí boyan goijjé de yían. Héndilla boyan, e lezaiya fezaiya, bekar dinna thanki fanki, iíne hono din tok de UN or mani assembly, UN Congress, hono decor Congress or mazé zaiyéne boyan gorí faijjé de yían suke no dekí. Elan gorí hoi faijjé de, no dorai hoi faijjé de yían suke no dekí. Fuain iíne hoi faijjé. Te yíanor zoriya maincé fuain iínore mani ador doiya goré, support goré deri. Taramor fúañti fothó maijjé bóli yían hono ite mani Ruáingare ducmoni goré de hotá yían no to. Taramor fúañti fothó deikkó, Ruáingare ducmon ói giyé hotá yían no to. Taram edde Yahu ite, telor dherami tele Yahu loi to Musolmanor ducmon baade Kiristan ókkolor de ducmon. Ítarare Kiristan ókkolor de fosón no goré. Mamala ibán mazé. Te endilla no to, endilla gollot no buijjó. Gollot no buijjó. Taramor zamana Taram loi mani dorhar foille Taram loi hotá hoó foribó. Muúntu aibó de arekzon dorhar foille, tar loi dola hoó foille, tar dorhar foille tar loi yó hotá hoó foribó, tar loi yó fothó mara foribó, tar loi yó sual juab gora foribó. Híte zodi tuáñrar ducmon hoilé, tuñí añár ducmon eri, Taram tuáñrar ducmon. Te tuáñra Allah bóli, giya Sodullar hono ducmon no to. Ruáinga, all Ruáingar ducmon no to. Hotá yían buzíballa kucíc goró. Noiya generation ziín mani Ruáingar bútottu uçí aiyér, iínore háusala do, hímmot do. Mani sóole sara gas saiyé fán báñgi no félaiyo báiye. Hímmot do. Te buzí faijjó de yían acá gorír. Hotá bicí lamba ói giyé. Te foila gán 21 minit tor beci ói giyé, yían 9 minitór beci giyé. Toi buzí faijjó de yían acá gorí, beggúne dua goríba. Toi gom laile fúniba, gom no laile no fúniba diri bái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.